fún wa ní oògùn tí ọmọ bá mu igbó àbí mu kókè àbí mu dúrọ́ọ̀gì gbogbo ọtí tó bá sàrí ọmọ mu ẹ jẹ́ fún wa lóògùn rẹ̀ tó dájú ṣùgbọ́n Olódùmarè dájú jùlọ. Kí ẹ lọ bá mi wá? Ẹ lọ bá mi wá adìẹ tó kú sínú àgò, adìrẹ tó kú nínú àgò, kì bá ń jakọ kì bá ń jabo, kó ṣàjẹ́ pé nínú àgò ló kú sí. Ẹ tó gbìyànjú ẹ lọ bá mi wá ewé làpálàpá funfun. Ẹ tó lọ bá mi gbìyànjú ìgbẹ́ta mẹ́ni ó yá gbígbẹ àtòdìdí àtàrí kan. A wà jó iṣẹ́ yìí, a jó papọ̀, a jó iṣẹ́ yìí papọ̀. A wà lọ tí ó kúnná, bá ti wá kúnná bẹ́ẹ̀, tá a bá ti ń jó lọ́wọ́, ethanol gbogbo ọtí tẹ́ni yẹn bá mu a máa tá sí díẹ̀díẹ̀ lórí iná. Tó bá di pé wá jó tán, a lọ yóò kúnná. Tá a bá ti lọ tó kúnná dáadáa, a wà gbìyànjú a rọ sínú bíi sinapu kan. A wà bu díẹ̀ sínú odidi sinapu yẹn. Tó wá pé mu Colorado, a fi Colorado yìí sí. Gbogbo ohun tí bá sáà mu pátá ni ẹja fi inú kínní. Ẹja gbìyànjú ká mọ fún ẹni tí mu gbó àbí mu Colorado àbí mu gbogbo tó bá rí ọmọ mu. Ẹja mọ fún ní gáàsì kọ̀ọ̀kan mu lálẹ́ kó tó sùn. Tó bá lè gbìyànjú tó mú, irú ọmọ bí ò ní mu gbó mọ́, kò ní mutí mọ́. Gbogbo tó bá lè bí dúrọ́ọ̀gì kò ní mú mọ́, láṣẹ Ọlọ́run kò ní mú mọ́. Àbẹ́yìn ọmọ pádìẹ tó bá kú ò lè jàgbàdo ni. Àwòmọ̀jú lè wúrẹ́ wewé ìyálóde. Àbẹ́yìn ọmọ bẹ́ẹ̀. Àwòmọ̀jú là sí wo ìgbé ẹ̀bọ ọ̀nà. Ẹ gbìyànjú ẹ̀ ó lò ó. Ẹ wá bá mi share prógámù yìí dáadáa kó lè jẹ́ fún ọ. Tó o bá ṣe àìséyàn mẹ́wàá májẹ̀mú rẹ̀ nu. Èèyàn mẹ́wàá share rẹ̀ fún kó o dẹ̀ follow mi, bá mi comment. Láṣẹ Ọlọ́run, ọmọ tí mu gbó, tí mu sìgá, tí mu Colorado, gbogbo nǹkan bẹ́ẹ̀ yóò dé ìwọ̀ fún. Láṣẹ Ọlọ́run, Ọlọ́run ó jẹ́ ọba lára mu. Ẹ bá mi comment kẹ́ ẹ dẹ̀ share rẹ̀.